teṭṭerḍeq, akken yeṭṭerḍeqen deffir-i, akka d-tettwalim, tettwalim d tamdint n Tizi Uzzu, c'est un décor réel, hein. Donc, tamdint n Tizi Uzzu, anda teqwa lḥerraqa ass-akini, lmend n wass umulli, neɣ l'anniversaire, tlalit n Sidna Muḥemmed ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam, donc, i d-yellan ass lewhi useggas 570, i d-ilul Sidna Muḥemmed ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam, i d-yewwin ddin n Lislam, yewwi-t-id, anda win yebɣan ad yamen, yamen, win ur yebɣan ad yamen, d ccɣel-is. Yedda-d wi di tebrat i d-yewwi, neɣ le message divin, anda i d-yenna: "لكم دينكم ولي ديني", vous avez votre religion, j'ai la mienne. Donc, voilà, nekkni kan bɣiɣ ad d-rreɣ lwelha, donc, ilul-d azal n 14 leqrun akini iɛeddan akked 52 iseggasen i d-ilul. Voilà, ad d-iniɣ kan nekkni mi ara d-yaweḍ ass-agi, amulli akini n Ṛṛasul ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam, donc, umi qqaren s taɛrabt Lmawlid Nnabawi, nekkni neqqar-as Lmulud. Lmulud, lketṛa n wid zik, tura mačči am zik, zik, lketṛa n wid yettlalen di Lmulud, ttsemmin-asen Lmulud. Donc, ma tessnem kra abeɛḍ akkagi tura qqaren-as Mulud, ilaq ad teẓrem belli ilul di Lmulud. C'est une façon, d tajmilt i xeddmen i win i d-ilulen di Lmulud, c'est-à-dire il est privilégié. U diɣenni, llan wid i d-yettlalen ttsemmin-asen, ur sen-ttsemmin ara Muḥemmed, nekkni Leqbayel nettqadar mliḥ ddin n Lislam, axaṭer nekkni Leqbayel d iḥeqqiyen, asmi d-yewweḍ ddin n Lislam, nufa-t d lḥeqq, tebɛen-t imdanen s sshala, axaṭer les règles i d-yewwi Lislam, Leqbayel sɛan-tent les règles-nni. Ḥemmlen lḥeqq, ur ḥemmlen ara lbaṭel, ḥemmlen ad lḥun deg ubrid, ḥemmlen la solidarité, ayen akk pratiquement i d-yewwi Lislam men ɣir aɛbad Ṛebbi sebḥanu, am wakken yella di tmurt n Leqbayel, ɣer Leqbayel. Donc, d ayifi yeshel qeblen ddin n Lislam, bedden ɣur-s diɣenni, ulac taddart ur seɛɛun ara lǧameɛ, qlil tudrin ur yebnan ara leǧwameɛ bac ad ɛebden Ṛebbi. Donc, Lmulud Nnabawi akini, c'est une occasion ad d-nesmekti, mi ara d-ttlalen nekkni, ur ttsemmin ara Muḥemmed, ttsemmin Muḥend, Ḥmed, Ḥend, Mḥemmed, ur ttsemmin ara Muḥemmed, acuɣef? Di leqder-nni i xeddmen i Ṛṛasul ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam, ur ttsemmin ara s yisem-is, axaṭer am ticki ma semman ɣef yisem-is, am wakken ma yeɛwej winna imi semman isem Muḥemmed, d ayen n diri. Donc, ur ilaq ara ad as-semmin Muḥemmed, u diɣenni d leqder i Sidna Muḥemmed ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam, belli ataya ulac wi izemren ad t-icabeh, ad yili akka am netta. C'est un respect, xedmen-t Leqbayel akkagi i Ṛṛasul ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam. Donc, d wakini i bɣiɣ ad t-id-iniɣ.